naik kapal Bakahuni, naik kapal Merak menuju Bakahuni, jalan-jalan santai, ngisi liburan tanggal 25. Di sini duduknya, di sini. Ya udah. Ngomong Dan, ngomong Mal. Hai. Mau menuju Bakahuni. Mau ke Bakahuni, Lampung. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Iya. Dan ngomong Dan. Dan ngomong. Ngomong. Lihat-lihat isi kapal. Lan? Share foto yang tadi. Ton? Share foto yang Iya, Dan. Videoin dulu isi dari kapal. Berangkat jam berapa? Jam 10? Iya Pak, jam 10. Tutupnya jam 10 kurang 15 menit. Oh tuh. Dia nunggu 15 menit naik. Berangkat. Persiapan. Iya. Kalau di atas nggak boleh kalau belum berangkat. Lihat-lihat, boleh? Kalau di atas itu ini udah paling atas Pak. Oh, di atas? Iya. Bisa ada naik? Nggak ada? Nggak ada Pak. Oh, nggak ada. Ini sekarang. Yuk. Ini. Isi dari kapal cepat. Mana? Ah. Kita duduk kan? Ah.